wamenye mabiri hari kaundu riu hau ahurire bara riu ya matatu mau na ya gucererwo na riu akiguceria bara ingi ta nginya cia ndetu ani kinya kandirikania atiriri ona ni arakarire akandirikania atiriri tandirikania uria wanu magokionga kahura turu Ningiro tu fara tu kana kanini tu fara tu wetherera arabu arakwariria ta mutungatiri titanjira uria urekire uri tu ndio weseveni iriade tandirikania muthenya ungi ni uratete mburi ni muthenya ungi ni ndari kindu wanu ukamwira ati aja hindi yo mami ndari wanu ni weyo makihurire ukaigua ing'ombe Ari kiama ahuritwo tugathie kumutetera mami tigana nake riu mami tigana mami ni aigua tigana nake ukahahona mumba nake Arareko atemaina ni kuithia kanyau aina itu ni kuithia kanyau tutambaya kuithia tutambaya ni atia tutambaya twametha nyau itu ni aciarite na mami ni arite tutambaya tutu twa ndigi akana tutinge wega tukanyau akaigirira oithia ati gwe kunjura andu aracoke kunje ya gukira na gatambaya tukagarura tukakena ngakagamba agakanyitithia ringi agakoya riu ni karahara nginya tutambaya ko akoya ringi kumbe mukuru aingirire ndene ndurameroreire ario mwakaruhi gaka Gigo kauro karega ko karwira nyau aciaria tene mani mau mamwaki nona ijutiga niguo twori wariaga ni kuri undu we mwekaga muri riu muthi uyu ucokagia meciria na thu no karigwa tiriri twekite uguo niki arindi ona rucurio raikongo rwaguo rugatuika gwa cucu ona rwatuika ri rugacuho na ndi nakagwatira ukarora ngaboe kangagwatia amwaki ni urira iha gukira haria we ngakinyira na ni obvious kwa cucu ni kwa nyeki tigane kiri ari tigane my brother witagwo Mwangi wa hiu kiria kigujia rurigire cucu ni ingiwe gikuo giake cio ni ingiarire Shesheni hakuhe nawe.